cäŋ wa nɛn nyiŋ kɛth cäŋ wa nɛn nyiŋ kɛth cäŋ. Ai gi piny mɛn a nɛn kɛth cäŋ in ca ŋir yikɔn. In ca ŋir yikɔn. Cäŋ mɛn a nam a i̱ määth wa pi̱i̱ cäŋ mɛ ka cuɔl wi̱c cuɔl kɛ wa kɛ tha̱a̱ŋ nam bä luɔk ca kiɛt kɛ bä dak kɛ bä luɔk. Cäŋ mɛn a da luɔk lan a ŋir nam kɛ ni so ji̱ in ca ŋir yikɛn. A can ji̱ in ca ŋir yikɛn. Yuk yiëë ki nɛŋ jal tiɛŋ kɛ lun. Yuk yiëë ki yɛp dhac tiɛŋ kɛ lun yɛp ciek yi kɛɛdi. Yɛn ciek yi kal nyuɔl cɔl kɛ bɛn. Take your time. Gin a cuɔl a nyuɔm ni nyi kuɔk a tiɛl a kiɛl. I̱ kɛ buŋ i̱ sɛ jal. A can nyuɔm nyi kuɔk a tiɛl a kiɛl. Kuany wä kit mi. Ka nɔ mi dhac min a yap i̱ i̱ kal nyuɔl cɔl. Lan nyuɔl cɔl, nyuɔl cɔl ba cɛ ka̱a̱l i̱ kɛ da kit ni dhɔk. Da̱ny a cɔl mi ciɛɛk. Da̱ny a cɔl mi ba̱a̱. Da̱ny a cɔl mi ŋäny wac. Da̱ny a cɔl mi wäth kudow. Da̱ny a cɔl mi dit. Da̱ny a cɔl mi nu dit. Da̱ny a cɔl mi da waat. Mi kɛn waat nyi kɛmɛ waat kɛ cäŋ. Da̱ny a cɔl mi ba da waat da bɛɛr kɛɛt. Da wä col mi dit. Da wä col mi nu dit. Da wä col mi da waat. Da wä col mi ba da waat. Da wä col mi ba̱a̱. Da wä col mi ciɛɛk. Yɛn jal gɔl ikɛ luɔt col mɔŋ ni ben. Yuk go̱o̱k i̱ sɛ jal yuk liŋ i̱ kuɔp a kɔmɛ nɛn kɛn yuk mur mi i̱ dɔŋ kɛn i̱ kɛ ɔt i̱ kɛ ɔt yuk mur mi i̱ dɔŋ kɛn i̱ dɔŋ mur min wäth i̱ ta̱a̱ni min ba nyi cuɔw i̱ ba nyuɔm nuŋ ɣän. Buŋ mur mɛny ba ŋa̱n dhac i̱ ŋa̱n jal. Buŋ mur. Umur mi 40 asa ɛn a go̱o̱k target cɔl. Umur mi 40 bakɛ nyan dhac ka go̱o̱k umur mi ba 40 a yi go̱o̱k i̱ ba dham mi duɔ̱ŋ. Now ba kuɔ̱ŋ mi ɛn a kɔɔp kuɔmni kɛn nyara yɛ ba kɛ ɔt kɛ nyara kiɛl. Pɛth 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 uluma kɔɔp kuɔmni. Ŋa̱n dhac ca nyuɔr la umur mi 60. Umur mi 60 ŋa̱n dhac ca nyuɔr. Umur mi 60 ŋa̱n dhac ca nyuɔr. Kä jama guɔk di ka tɔr di ciaŋ umur mi 70 ŋa̱n dhac ca nyuɔr ray mi baŋ. Umur mi 70 ŋa̱n dhac ca nyuɔr. Umur mi na kɔm yiee na gɔk yiee target kun umur 40 nyan dhac ca wäth umur mi 40 na. Umur mi ni dɔŋ. Ba umur mi na kuany ma wa kɛɛdɛ i̱ kuɔ̱ŋ miɛ. Kɛn mɛy i̱ gɔk i̱ ba jur. Du yɔl a ɣɔt ki jal gɔli. Mɛy i̱ ba cuk i̱ nyuɔl i̱ kiɛl. Bena wa kɛɛdɛ bä dha kuany umur mɛn, umur mɛn tɔk yeth wäc. Umur mɛn tɔk yeth wäc, wäc ulum kulu sign. Ba yut i̱ sign. Ba wa kɛɛdɛ a kuany i̱ ki kuɔ̱ŋ miɛ kɛn ŋa̱n dhac nyara yɛ ba kɛ ɣɔt ki nyara kiɛl. Ka nyuɔl nyara dɛ mɛn i̱ ba kuara a käl nyara. So yɛn yɛ ka bɛ mi̱th kuara yɛ ba da bɛ kɛn kuara bɛ kɛ pär kɛ nyara. Wa kɛɛdɛ a yɛ bä umur mɛn i̱ a lɛ dhin. Umur mi 30 di ciaŋ anɛn i̱ kɛ yi go̱o̱k nyan mi duɔ̱ŋ i̱ nurɛ nyan mi thin. Nyuɔl cɔl mi gi̱i̱t di ciaŋ gɛ nyi kithɔt. Gɛ nuk bɔ thɔn. Gɛ nyi kithɔt gɛ nuk bɔ thɔn. Lanɛ piny a go̱o̱k a piny ma dit. A can i̱ bi wä kɛ jam. I̱ kɛ ɔr kuɛt wi̱i̱ kɛ high school wi̱i̱ bi wä kɛ jam. Nya cɔl i̱ da ben wä kɛ jam kɛ i̱ kän wä kɛ cia̱a̱t ɛmɛ yi̱t i̱ guɔk da ben umur mi 25. Umur mi 25 ɔr guɛt i̱ tiek i̱ ben. Kɛ lɔŋ ɔr guɛt i̱ guɛt i̱ yi̱ min ka cäk i̱ thin. Ku buŋ yi̱i̱ŋ la dam cakɛl mɛn di cäŋ. Dhurup a bi jiɛ ciɛt linyɛ kɛt ɔr guɛt i̱ cuŋ ni mi kɛ nya rɛny ɛ Kartum thiɛn ɛ nyuɔl cɔl a di a yut kɛ yaraŋ. A wär col a di a yut kɛ yaraŋ. So kɛ nya ben a linyɛ a nyiäk ji̱ Kartum. Jiɛ moc ɔr guɛt i̱ cuŋ dhɛdɛ. Ɔr guɛt i̱ ŋɔl dhɛdɛ. A can i̱ dɔɔk kɛ than i̱ kɛ ɔr guɛt i̱ Juba ɔl i̱ kɛ ɔr guɛt i̱ Rwanda dee da dham a kɔny i̱ ŋi̱eeny i̱ kɛ a bac ɔl i̱ kälɛ Mithir. I̱ ca dɔɔk i̱ dɛr piny. Ɔn a wi̱i̱ wä thiɛn i̱ kɛ kɛny. Ɔn a wi̱i̱ wä thiɛn i̱ Kartum. Ɛn a dɔɔk i̱ dɛr piny kɔlɔŋ a kal a kiɛl i̱ jam ɛn a dɔɔk i̱ dɛr piny lan a gi̱ piny ba raŋ i̱ kun mɛn wut buŋ i̱ ciɛt i̱ mucakal. O ji̱ mɔk a raŋ kɛ Kenya buŋ mucakal ji̱ mɔk i̱ gɛsa gɛ da kan wä kɛ ciadat a lidin. So umur mi 25 ba ma gol kɛn i̱ bi wä kɛ jam kɔlɔŋ da guɔk ba ziada ba umur mi 26. Bat kɛ dɛ i̱ kɛ bɛ yabä kal. I̱ kɛ bɛ yabä kal. Yani awel da mi min a kali kɔm la buc da bɛ dɛ umur 27. Umur 27 ba ma gol kɛ dɛ i̱ ba fully woman i̱ ba ŋan daja sa kɛ dɛ ŋan daja. Ŋan daja nyimia. Ŋan daja cala ŋan daj pɛdɛ kɛn kɔi da thun. Ɔl thun ni kida di dɔk thin. Wi̱i̱ wä nɛŋ ya masal. Ya mi̱th ko thɔn ya tɔyɛn ya mi̱th kä nyɛ nyimia. Anyi kuɔp ya kɛ nya makä ya makä tuŋ pɛ bärä dhuli bol nyimia. Mɛy bɛ bi ya na nyɛ ka wac. Gi̱ piny mi ŋäänɛ kɛ i̱ wä thin mi nut buŋän. Tiɛŋ gɔl kɛn mi cak kɛ wän mi nut buŋän tiɛŋ gɔl kɛ ba ya musaba wi̱i̱ kɛ nut ɛ nɛn ɔ mɛy kɛ nut ɛ nɛn. Ba girlfriend mia ya ba boyfriend mi kɔn. Lanɛ mier ka wa jɛt buŋ nyuɔm ma mɛm wa yɛ mar yɛ wa ya wa da̱ŋ kɛ jɛ kɛl. So a da̱ŋ kɛ yɛn. A yac yɛ wä ber a kɛ jɛ kɛl. Kɛn ɛ yac ɛ bɛ bi yanɛ. Thank God ki tɛk yuɔk. Yɔm 16. Kä lɔŋ dɔ buɔ̱ny mi a kal dɔny. Kä lɔŋ cuk ya ya bi dɔny. Lanɛ dɔ buɔ̱ny ya bi ya. Ya kɛ da di dɔ ban. Ɔr guɛt dɔ buɔ̱ny ɛn puɔ̱ny kɛ yu caŋ kɛn. So 16/8/2007. Ɛn a nyuɔl bɛ bi yanɛ. August 16, 2007. Bɛ bi yanɛ kɛn a nyuɔli. Wä ben wä na yɛ wä yɔl kal. Buŋ kɛ bin mä ŋa̱a̱n wä yɛ wä thin. Gin mä ŋa̱a̱n nyan yɛ wä thin mä nut buŋän. Gin mä ŋa̱a̱n yɛ wä thin mä nut buŋän. Lakin gin a dɔɔc. Ya kal mith ko thin da gin mä ŋa̱a̱n. Buŋ mɛy ko mä bi kɛ inɔl mɛn. Wa wä na yɛ wä bäth. And then da ka kith i̱ jikɔ dam. Wa jɛ ka kop diktor kɛnɛ wä thin mɛn wä pär piny a yɔm kam car kam. So ka ben wä kit mɛn dɔŋ a cäŋ mɔk nɔ do yɛl a juɔk. Lazim guɔk i̱ ja kɛ guɔk ya nɛŋ izin, i̱ ci ka nɛŋ izin automatically, i̱ ci ka nɛŋ izin kɛ guɔk cäŋ a däk, cäŋ a däk mɔk nɛ ben ŋa̱n da jɛ ɔriath. Wä na yɔl ɔriath kuni kɛ gɔn mɛy gɔn nut ki wi̱i̱ kɛ ɔriath. And then yɔm mi na kuany ni dik a tɔr dual a kuany bäth kɛny bäth a can ben a example. Yɔm mi na kuany ni dik a tɔr. Kɛ da yɔm wä yɛl i̱ juɔk yɔm ni pɔth. A can yɔm ni pɔth da wacɛ mi nut. Ca kiu cunu kɛ tir. So option nu ma muc dik a tɔr. Kɛn ka wä ben a yɔm mi ni pɔth a kal jal gɔli ya bi. Ba girlfriend mia mɛy gɔn nut ki wi̱i̱ gɔn. Wä cuɔ lɔt. Kɛn a cuɔ lɔt mɛy gɔn bi ki wi̱i̱ gɔn. Gɛ kiɛt kɛ wun a. Ɛ nyani pɛth nya wutani. Da mi nɛ kalɛ yo ba da mi ŋan mɛk. Wä jal ni nyɛl a yet da mi ni nut. So nyɛl a kɛt wä kuany yi wän. Wi̱i̱ da mɛni wun bɛɛr wä wuk kɔp yi̱k ba den kɛ gin a cuɔp. Lan jam ni gɔk guɛɛr weth wec so gɛ dɔŋ. Wä cuɔ lɔt kɛn a cuɔ lɔt. Wä kɔp kɛn asa yɔm mi pɔth kɛ nuth. O a kän mi cilɛ mi duɔŋ nyan ja kiu. Da gin mi cuk yi wä kuɔk di ciaŋ. C-section. Ameliya cɛ ka guɔk yi wän. Wä da mɛni kalu. Lakin ameliya ba guɔk yi wän kɔlɔŋ wun ba yiey wun a yɛw. Kɔlɔŋ wä duat yi wun tabiya wä bɛɛt. Lakin yi wän mɛni ba tɛp sakit wi̱i̱ guɔk ameliya. Lakin ameliya mɛni buŋ dhamana kɛ fɛr kɔn. Ba 50 50. 50-50. Nyan wä cuk thɔɔ ɛ ameliya. Kɛ da ben ɔl cuk yi wä yiɛl ɛ ameliya. So kɔlɔŋ wä yiëë kɛn ameliya mɛn guɔk yi wun wɛny raŋ yi wun jam ni guɔk wä thany. So nyan ba taban. A yiëë yi wä ben wɛny a guɔk yi wä thany. Wä ki dhɔt kuni. A lithin wä ki dhɔt kuni kɛn a path piny. Kalas. A path piny kɛn a wä mɛ path piny ni kalas dɛ. Ben a kɛn a kääl wä thin wä. I dikator kɛn a kith wä than ben a ben tiɛŋ gɔl gɛn. Tiɛŋ gɔl gɛn. A kɛth kɛ kɛn ni a lithin. So now a paŋ wä guɔk inɔ lan yɛn a ba wi̱i̱ wä thin mɛy wä thin ba cuku kaal kul kul. Mɛy wä thin ba a thin jɛn waŋ wä thin ba cuku kaal kɛn ni. Ol kuɛy wä thin ba cuku kaal kɛn ni. Lan a ba jiɛ yɛ war yɛ a yap yɛ gɛn. Now a can nyuɔm ba jiɛ riɛw. Nyuɔm ba mi jiɛ riɛw. Dɔɔc ka bɛ yin a yap ciegi. Ka yap ciegi kuany dhaman mi buŋ isajal yuk kok ni umur mi dɔŋ ikɛ ɔt. Yuk yey kuam umur mi nu dɔŋ inu ithin. Kɔlɔŋ iban a cɔl di ciaŋ umur mi ba 18 inu ithin. Kɔlɔŋ umur mi ba 19 inu ithin yuk yap kuɔp ɔt kulukul yuk yey ila ikɛɛri a bɔy kɛ ɛ da kɛ ɔt ɛ can nafsiyat mɔkni ki dhurup mɔk nu bɛn kɛn. Lanɛ kɛ ipieni kɛɛt a dɔɔc kɛ ni. Lakin wä thin mini ka ben ɛ kom laap. Wä cuk bɛɛt kɛnɛ daa min a kɛ dhuɔɔtdɛ. Yi cuk yɛ bany. Daa min a kɛ dhuɔɔtdɛ yi cuk yɛ bany. Ka wä thin min wä dɔŋ yi kɛɛt. Now yi bɔ wä thin ko thin kɔkɔn. Yi bɔ wä thin ko thin kɔkɔn. A kɛ nyuŋ kɛ dhi ko thin mini. Caŋ thun wä kithi dhɔkɔn. Päth ɛn a ba bɛy. Mɛy päth thun min a yɔl kɔɔy daarɛ. Mɛy ba wum mɛy mɔkɔ nut. Da jam mi gi̱i̱t mi nut kal i̱ rac kɛn i̱ yakɛ bi but i̱ wä. A can i̱ ba mɛy i̱ ba but. I̱ liŋ i̱ yuɔk wä thin mɛni. I̱ liŋ i̱ gɔɔny wä thin mɛni. I̱ nyual i̱ dɛl wä thin mɛni. Mɛni gini cuɔl a mɛy, mɛy ba wi̱c, mɛy peth wä thum. I̱ wi̱c yiëë ki cɔt i̱ tiɛŋ gɔlun kɛn umur ɣɔl maathi kɛn umur mi i̱ dɔŋ ɛ dhɔl. I̱ yakɛ i̱ umur mi 35 athɛ i̱ nu nyuɔm athɛn kɛ ka̱n i̱ ki daan naw i̱ wi̱c yiëë kuɔmni. Athɛn kɛ bɛɛri kɔm laap kɛn i̱ kɔc buŋ daan bɛ dɛl ka cäth ki daan i̱ bɛ wä thin buŋ wi̱i̱ wä thin mɛni. Athɛn kɛ do̱ŋ i̱ kɔm laap kɛn ki mɛt piɔw i̱ kɔc buŋ daan. Lan ka bet i̱ kɔc buŋ daan i̱ cäth mɛt piɔw. Lakin dhaan mɛni a yiëë wä do̱ŋ a ba nafsiyat kä yi̱n wä yi̱ tuäl i̱ baŋ wä thin mɛni. Ɔl yi̱ gɔk jam i̱ ben kä reny kɛn lanɛ ɔr guɛt mɛ kɛ di tan mɛn wä buŋän. Tuk mi da jam mi dhi̱i̱t mɛn i̱ gɔk wä thɔn wä thɔn ca cäth di thuɔɔ da 02 bi a pil a gɔc i̱ da kɛ kun cɔŋ yɛ nyukuni. I̱ da̱a̱ kɛ kun ɛ cɔŋ yiedu kuni. Lani yuk ber kal. Wu yiedu ca cɔŋ kuni. I̱ da̱a̱ cɛth kä war mi nyɛn tiɛli. Asa a can 02 bi ko̱o̱c da dan. Nyuɔ̱n ŋi̱ny di ŋee wi̱i̱ war kɛ kithi tiɛl gɛ kithi yothin mɛni. Ŋi̱ny di kithi, ŋi̱ny di ŋee wi̱i̱ ki gibic ma dɔc ki sitianat gɛ kithi yothin mɛni. Yiedu ca wuɔw kuni nɛ ca mi ka kuni ka bi tuk kuni nɛn kɛ ni ba kac. Yi ba go̱o̱k welcome. Yi ba go̱o̱k welcome ma di yɔl, yi ba go̱o̱k welcome community zaro. Ji̱ ca yi kɛ pi̱i̱ŋ dee da mɛn a cɔŋ kɛ nyɛnɛ wuthin a wiɛ kɛ. So wuthin mɛn ba jɛrima mi duɔ̱ŋ lɛ cuaki. Ba jɛrima mi duɔ̱ŋ lɛ cuaki ku yiëë wuthin mɛn yi ku yiëë cɔt ɔt ki piɛt mɛn a kɔm kal pac kɛ ni da yin mi dɔŋ, yin wu dɔŋ. Buŋ yin wu dɔŋ kul kul. Yi ba kä 20, yi ba 20, yi ba 19, yi ba 21, yin wu dɔŋ kal. Kɛ lɔŋ yin yɔl ɔr guɛt. Tiek ɔr guɛɛri. Kɛ lɔŋ yukɛ bä nyuɔl baden. Wä thɔn a däk ba kɛ fire. Wä thɔn a riɛw ba kɛ fire. Wä thɔn mɔk ɛ gi̱i̱ dee jɛrima mizan mi riak ɛn. A lithin. So yin, take your time. Yi bä wä col da̱rɛ, yɛn ciek yi kɛɛri. Yi ba nya cɔl, yi jal gɔl yi kɛɛri. A can kɛ lɔŋ wä wäth gulu baden dee mucakɛl wä bi. Mucakɛl wä bi. Wu pek wu piny wun a yɛ wu mucakɛl ma gul ithu kä kälä keny. Wu gɔw yɛl yi wudi. Lana kɛ lɔŋ wu kälä ŋan mɛ kɛ dee kɛl. There is a chance kɛn mucakɛl mɔŋ ni ba luɔŋ wu yɛ lana yi wu kuci yi wu kälä tieŋ kal wu bäth. Nyan ni yɛ ka wäth kälä nyan ma dɔɔc ɛn a lɛn kal pac nyan ma dɔɔc nyan ma dɔɔc wu kälä kal ma dɔɔc wu banya dee guɔk. Bɛn a kuɔ ba liŋ yi bäth. Lakin bɛɛt kuci yi. Bɛɛt asa ɛn a ba muckila. Bɛɛt ɛn ci bɛɛt ɛ ba nyuɔm asasin. Pɛth ɛ kuɔp a kɔm lɛ ŋɛɛkni. Kuɔp a kɔm jɛ mɔk nyani dɔɔc wu tieŋ gɔl kɛ dɔɔc. Zäm mi tieŋ gɔl kɛ ba ŋɔ. Wi̱i̱ kɔ can a bɛɛt ɛ dɔɔc wu zäm mi kɔ ba ŋɔ kɛ nyani. Yan ɛ can wi̱i̱ a bɛɛt ɛ ba jak zäm mi wi̱i̱ a ba ŋɔ kɛ yan. Yɛ ba dha mɛk yɛ käl piɛw a. Pɛth piɛw wi̱i̱ a. A dha cal wi̱i̱ kɔ nɔnɔ yi cal wi̱i̱ bäth ba ji̱l dha cal wi̱i̱. Lakin buŋ piɛw ma cal wi̱i̱. Piɛw ba yi kɛɛdɛ bäth. Gärara mɔk kuany yi kɛɛdɛ. So ka yap jal gɔl yi da yin a yiëë jal gɔl yi kɛɛdɛ di cäŋ a cop a mucakɛl ka mun. Wi̱ca pɛk piny. O muckila mini thɛk wä jɛ ka yap wä kun a kälɛn wun a yɛw, wun a yɛw. Ka yop ɛ kun a kälɛn. Jalun ca yiëë kɛ ya ba kal tham. Kilma mini kɛɛdɛ mith kal da mɛn a yiëë kɛnɛ ya ba kal tham. Ka yiëë kɛnɛ ya ba kal tham. Buŋ wee tani ma kalas. Jɛrima mi yɛw mi yiëë. Dha mɛn a yiëë nu mi nyi näk. Dha mɛn a yiëë kɛnɛ mɛn ba galat mi a nu mi nyi näk. Gin a näk ji̱ ba ŋɔ, gin a da̱ŋ kal ma ŋɔ ma ba pɛm. Ya pɛth kal than, yin a rac, pɛth yan a rac, yan a rac, yan a gɔɔŋ ni, yin a gɔɔŋ ni da. Ka dɔɔ bɛ pɛm ma kɛ dee ŋan, ya dhil yiëë cay mɔka, u nyani dhil yiëë cay mɔkɔn. Gɔl ni ya piɛth tɛ wali. Wa kɛ da yam kä ji̱ mɔk, yam bɛ cuŋ wa. I̱ wa cuŋ buru ji̱ mɔk ni, wa ba cuŋ buru ŋan ba wa kɛ dee. Anɛn, a can yi weth musawa mɛni kɛnɛ ciek kuany yi kɛɛri. Gin a cuɔl a yiac ɛnɛn. Ba jɛrima ba dɔɔc ki jiɛ yɔw kal. Nyan ku yac yi. Nyan ku kual yi. Nyan ku wen yi. Tɔŋ nyom pac. Caŋ jam nyom ben kä ba luäŋ yi. Luäŋ jam kuac. Luäŋ jam kuac. Luäŋ jam kuac. Ki diek a ba diek dhɔk ga dak. Yi ba cuk dal diek mɔn ga dak. Diek mɔŋ ni i̱ kuɔ̱ŋ mi ɛ gɛn a ba nyuɔm. Nyuɔm cɔl kɛ ben i̱ thum. A ta cäŋ mɛŋ dhɛɛr nyaari ka nyuɔmi jam mɛc kɔ nyi teŋ i̱ nyɛkɔn. Ba kuɔ̱ŋ yiëë kɛ dho̱ piec jɔk dɔŋ. Kiɛ wi̱i̱ piec jɔk dɔŋ mɔ cɔl. Kɛnɛ da cäŋ mɛk. Gɛ nɔk yiëë, lakin gɛ nut ni ca cuɔp. Lan jam a gɔak wa kɔm la ben, ba jam a wum pany. Buŋ gi piny ma jɛ dee kɔm la ben a bɛ dɔrɛ. Jam a gɔak wa ben gɛ wum pany. Ai gi piny men a pany di ciaŋ a wum pany ji̱ ma, ku da ji̱ ma gɔk na ja, ku da ji̱ ma gɔk fecɛl. Gi piny mɔ nyɛn ni kɔm la kɛny mɔ kuɔk dha mɛ nut buŋan. So, i̱ kuɔ̱ŋ miɛ jam ciek i̱ gɛ nyi tiŋ i̱ nyaari. Jam ciek i̱ gɛ nyi tiŋ i̱ nyaari. Just imagine a wuni di a nyuɔl wä thin mɛni a dɔŋ ɛn a dɔŋ ɛn a nyuɔm i̱ sa a tiŋ jam mɛy kɛ. Ba kuɔ̱ŋ miɛ kɔɔp jam ni. So yin gin a pärkɔ tɛk ba kɛn nɛŋ i̱ wikit. Kä ciek i̱ yaap kä nyuɔ̱m kɛ tɔ̱ŋ pac. Wikit min a yaap nyaani dɛ. A wäc wukɔ dee yuk kɔp kuɔ but kuɔ but ku kal yi lana wala ja ka kɔp i̱ kuɔ but. Jam a dɔc gɛ rɛny yi nyuɔ̱m a rɛny yi lana a kɛny wä kɛth nyaani ɔ. Mur min a kal ɛ kam tiɛl gɔdɛ. Kɔlɔŋ nyuɔ̱m yi ba mi lar kɛ wä thɔwin. Ba mi lar kɛ wä thɔwin. Mi yi kɛɛri. Ka wi̱ci jɛ a tiŋni a thɔm dɔŋ ɣɔr kɛni kä yi dɔk bɛ wɛl dhɛr kɛ wɛl mi kuc yi yi dɔk bɛ cuɔl jiɛ kal pɛy wala ya ka bɛ li thiɛŋ kɔl yi ciɛt ŋa̱n da jɔt. So gi piny min a ba mi ɛ dɛ duat i̱ kual ɛ dɛ duat i̱ rɛny di ciaŋ dɛ naw. Ku nyual yi ku nyual yi. Kop wäc kɛ wac lɛp. Ka piöw nyani yot. Ka wumɛ yi wu yot gɔn kɛnɛ yi wu cuku ber kɛ jɛ kɛl. Yi yot nyani ta kɛnɛ yi wu cuku wacɛ kɛ jɛ kɛl, wu cuku ber kɛ jɛ kɛl, wa yam yi wu cuku tiɛ kɛ jɛ kɛl. Ka nyani piec kɛnɛ kɛ nya ben yɔ kɔm la mɛn nɛ yi ci ber a yi kɛɛdi. Ɔl da̱ŋ an dhac ma nyuɔlin ma dhɔthin. Nyani ca kuɔk yɛn wä dɛm amal da̱ŋ an dhac ma dhɔth ɛn mi cɔl la ba mɛ. So kɔlɔŋ an dhac nun ma dhɔth man da̱ŋ an jal zaru ma kɛ ɔt kɛ ŋa̱ni. Man da̱ŋ an jal zaru. Kɔlɔŋ ɔ yuri yi kɔlɔŋ yi kɔ bäth kil ma kɛl kɛ mɛ, yes, yɛ da mɛ yɛn wä dɛm amal. Man a mɛ kɔ mɛn dhɛr yɛ da jal lan mɛ kɔ mɛn. O thin ma cukɛ yɛ yuri kɛt o jal mɛn ba wi̱i̱ kɔ. Alithin. So kä i̱ pec manä kɔlɔŋ mɛ inut wi̱i̱ inut thɛw ay kɔlɔŋ wi̱i̱ kɔ thɔɔ da dha ma dɔŋ kɔl ni mi duɔŋ. Mi gɔk i̱ mi thol ba kɛc wi̱i̱ kɔ kal ben jiɛth dan. Kal ben jiɛth dan pɛ zäm mi ɛmɛn anut ɛmɛn atɔk kɔlɔŋ pi̱i̱ kɛ la mɛ inut ay manä wi̱i̱ inut thɛw. Ɛn luny kɔk kɛ la wi̱i̱ a thɔw lakin da ji̱ mi nut kɔl wän. Kalas ka kɔp kɛ nyuɔm ci ka tɔŋ a pac. Nyuɔm ci ka tɔŋ a pac. Anɛn kɔlɔŋ jami ba täämɛ dɔc. Lanɛ ba kuɔr i̱ cuaki. Ka to̱ŋ nyuɔm pac i̱ buŋ jami mi nut ba kuɔr. Dee kɔlɔŋ jami ba jiath dɔc i̱ can i̱ lɔɔk i̱ kuɔr mini. To̱ŋ nyuɔm pac. Ka to̱ŋ nyuɔm pac aŋɔ guɔk i̱ dee i̱ nyuth i̱ tiɛŋ kɔl kɛn i̱ nyuth i̱ yi̱ ki yɛ ba wä col. Yɛ ba wä col wä a lal. Lanɛ kɔlɔŋ luɔɔp i̱ yiëë i̱ kuɔ̱ŋ miɛ. Kuɛy, kuɛy, kuɛy. Wɛy ni i̱ luɔɔp a waŋ a waŋ i̱ mac a waŋ i̱ kal a waŋ. A ta̱a̱ jäk a dhɛl kuɔp ji̱ mɔk a waŋ a waŋ i̱ mac a waŋ i̱ kal a waŋ. So kuɛy mɛn a nut di ciɛ nɔl wi̱i̱ mɛn a nut di yiër a wi̱i̱ gɔn. Wi̱i̱ gɔn yiër a wi̱i̱ gɔn. Wi̱i̱ gɔn yiër a wi̱i̱ gɔn. Wi̱i̱ gɔn yiër a wi̱i̱ gɔn. Ɛn a kuɔp yɛ kuɛy, kuɛy, kuɛy. La dɛ mal kun tinɛ. Ji̱ mɔk ni dee ca nyɔm gɛn ca yɛc. Kɔn lu ben bun dam a yɛc. Yɛc mɛn wi̱c lu ben wi̱c cak a i̱ wi̱i̱. Kɔn lu ben wi̱c cak a i̱. So tieŋ kä lu ben kɔlɔŋ kɛ luɔp yi ka thak ka lɛ thak lu luɔp yi ben da̱a̱dɛ. Min ka cäk wi̱i̱ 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 nu yɛc da cäŋ kɛl. Wi̱i̱ wi̱i̱ waŋ inu yac a cɛ ka käl a thuŋ ya cuŋ gɔl kɛ thɛdɛ. A käl ka ŋɔ käl ka nyuɔm. Manɛ kɔlɔŋ kuɛy waŋ i̱ käl ka nyuɔm. Manɛ mɛy wi̱i̱ mɛy kuɛy thɛdɛ käl ka nyuɔm. O mɛy kuɛy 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 käl ka nyuɔm. So yi dɛ ben i̱ wäk. I̱ tradition mɛn i̱ di ciaŋ. Ɛ yi̱t ɛ ben i̱ wäk. Yi̱t ɛ duaar i̱ kääl wäk i̱ kuɔ̱ŋ kä lun. Kuɔ̱ŋ ɛ dɔɔc ni mɛn ni dɛ. Ɛ yi̱t ɛ duaar i̱ kääl wäk. Yi̱ bi kän kä thumä mi rac. Lanɛ thumä mɛn ɛ kith kä nyɛ tha̱a̱ yac ji̱n ɛnɛ. Ba dhamana mi duɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɣöö thin mɛn wä pith kɛn mɛk ɛ kuth yi̱. Ɣöö thin mɛn i̱ ba mɛn wä pith kɛn mɛk ɛ kuth yi̱. Lanɛ yi̱ da chance mi. Wi̱i̱ kiet wun dha mini bä dha mi, dha mini bany yi. Ba 90% dha mini cɛ ka bany yi. So ŋɔ bany yi sɛ dɛ. Dha mini gɔk gɔl wugin mi dɔɔc. Dha mini jak gɔlun. Dha mini bɛ dɛ ba law gɔlun. Dha mini kan ki ciɛn mi duɔŋ mi ba diktor gɔlun. Dha mini bɛ dɛ ba engineer gɔlun. Dha mini kɔny gɔlun. Dha mini tiŋ gɔlun malɛ na bany yi di ciɛŋ lɛ. Lanɛ nyuɔm nu tɔŋ pac. Ŋana tɔŋ nyuɔm pac dha jɛ yey yɛ. Kɛny mini ba nyani tani mini buŋɛ. Yi ŋana tɔŋ nyuɔm pac dɛ ba kini ba jas. Nyuɔm a tɔŋ i̱ pay lani you are ready, you committed, determination. Piɛ wum i̱ gɔɔc kit gin a duat yɛ di ciaŋ buŋ mɛm a duat yɛ ba nyuɔm a duat yɛ. So nyuɔm ka tɔŋ i̱ pay. Sabab min ba nyaari taani min buŋän. Sabab min ba nyaari taani min buŋän. O thɔn mɔk a bany di ciaŋ de ba o thɔn mɔk a yɛ kuny a gi̱i̱th a thiaŋ. O thɔn mɔk a yɛ kuny a gi̱i̱th a thiaŋ. Wa kɛ kual jerima, jerima kual inɛ ka luk baŋ nyani, yi luk a baŋ jerima. Lana a wala ja, da jam mi gi ma muthi jɔk ma nyi kan. Da jam a yɛ wun mi nudi kom la ma ba cuki kan, ma muthi jɔk. Dan in ŋan daj ba cuki kan, dan in ja dɔŋ. Mɔk ba cuki kan, lani mɔk in ja kuɔbɛ kɛ. Mɔk ba cuku kaan yi. Kɔlɔŋ ɛ yɛn ni mäth mɔk rɛy tuk mi yot cɛl ka wen dɛɛk ni kun yut a mɔk. Mɔk ba cuku kaan dhan jam a yɔw ni ma muc juɔk mɔ cuku kaan bɛn ni yin a wär wä kɔlɔŋ yi da math na mɔk a math mɔk rithimi. A can bɛ de ŋa̱c lan ba cu a wala yɔm wä ca ŋuac kuɔp gɔy a wäi gin. Ɛ kuɔp mɔk. Dhan a nɛn wä kan yiee de ciaŋ ci ka kan yiee nyani bi yiee kɛ na wä kuny a gin a kuɔk wa ciɛn ɛ gɔk ba dhan. Wa gɔk a di. Da option mi nut kääl dha mini wäk. Kɔlɔŋ kääl wäk dee yɔ thɔwɔ. So nya cɔl ba yiee thäth kɔ dha mini kääl wäk. Nya cɔl ba yi kuɔp bäth kɛn kuany muk thulɛ mini yiee kɛn yi ba wi̱i̱ dha mini. A can bɛ di ŋa̱ny ni thiɛŋ kä luɔn. Athadɛ wi̱cɛ wi̱ dɔk wä pɛ mun a yɔ kääl wäk. Wi̱i̱ bɛɛt kääl wäk lɛɛl lan wu peth wu ben wun a yɛ wu peth dha wu peth jiäl dha dha mini. Wu kɛ ɔt o consequence mi ɔt mini kuc yi wun. Natija mi ɔt mɛn i̱ kuc i̱ wun ɔt mɛn a kɛ dhudɛ a luny wa koc i̱ wäk daadɛ. Ya ɔt dɛ natija mi kɔn. Natija mi kɔ tha maat mɛn a ben nut ka muc ka rɛy ni yɛ. Lɛ lan da dha kɛl mɛn ɔ yaŋ. Da̱a̱ kɛl ni mɛ ya wut ya yaŋ ben wun a yɛw. Ŋa̱n da̱c ji̱ ŋa̱n jal ben wä thin mɛn ji̱ ka ba̱ny ji̱ wut lakin gi̱ piny mɛn a guɔk juɔk. Lakin ba cuku ba̱ny ŋa̱n da̱c lan yɔl i̱ ŋa̱n da̱c. Lakin kɔlɔŋ wä thin mɛn nyi biey ɛ kal ɛ wɛy nya koth dere ti ŋa̱n da̱c ja ba̱ny path nyaarä kɔlɔŋ ba̱ny path nyaarä ba̱ny ɛ wa ben. Path nyaarä path nyaarä wa ca dhuɔth kɛ bɛ guɔk jam duat i̱ guɔk wa da̱ŋ kɛ lath. Ji̱ ba dham marac, ji̱ ba dham marac. Kɛ lath nyani kɛ guɔk jam duat i̱ guɔk, i̱ kɛ guɔk jam. Wä thin mɛn i̱ dɔŋ kɔ wä guɛn i̱ jɛ ma gua̱dɛn. Lakin mäc kilɛ mɛn i̱ nyi yiëë wä thin mɛn i̱ di ciɛŋ ka kɔba. Wala nya cɔl dɔɔc, nya cɔl jam nyɔl kɛ ji̱ ka mi̱th. No, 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 no. I̱ buŋ thɛr i̱ kɛ mɛk. Kɛn mɛ wi̱i̱ kɔ thin mɛn mɛn duŋ wä thin mɛn i̱ ba dɛl kɔn. Wä thin mɛn i̱ ya dɛl kɔn. Na yin thiɛ wä kɔlɔŋ wä thin mɛn i̱ di ben yɔl a ji̱ ni ma ŋa̱n jal. Ti wä thin mɛn i̱ kal a yi̱ di ciɛŋ. Kɛn mɛ wi̱i̱ wä thin mɛn mɛn duŋ wi̱i̱ kɛn wä yɔl a dɛl i̱. You know? Kalas, ka yiëë wä du ben di dɛl i̱ a can wä kith bä gina guɔk jɔk ka kith bä nyuɔl. Mak a duaar a bi ŋuɛn. Duaar a bi ŋuɛn mɛn i̱ rɛc piëë wi̱i̱ ca wi̱l wä thin mɛn i̱ ca ka maar i̱. Kä duaar a bi ŋuɛn mɔk nɛ jɛ. Ca ŋa gik a guɔk a nyɛl ni ben a rac ben a gok a yin dee wi̱c ca wi̱l kä jam ni ka i̱ dɔk ba mar nyaari. A can nyaari mar i̱ yeth a dee cik a käl i̱ koŋ la̱a̱k cik a mar i̱ dhɛdɛ. Kä dee yi cuɔl cɔl wala nya cɔl ba nyan ma tɛɛk wala nya gɔ yiëë yiëë peth ji̱n a yiëë nyaari kɛny mɛ kithi mɛ nut boŋän. Kɛny mɛ kithi mɛ nut boŋän. Ba juɔk ɛn a guɔk jam ni kɛny mɛ kithi mɛ nut boŋän lan ba peth ki yi kɛ jɛ giɛl. Yi ba yiëë kɛ nu abortion guɔk lan abortion mɛn yi cuk thɔɔk dhar. Kɛny ni a lith. So aŋɔ a käl jam ni ben a can wa kɛ ɣɔt. Ɛ yiëë kuc yiëë. Wa kɛ ɣɔt ya a kɔc in a kuany yi. A lith in cu imagine. Jam a yɔl kam tiɛlɛ. Gɛn a kuany yiëë kɛ ba jam a dɔ̱diɛ. Jam a yɔl kam tiɛlɛ dɛ lɔ ba mur lɔ ba curlɛ gɛn a kith ba ɣɔt. Lakin wanu kith ɣɔt a piɛthɛ. Lani cul piɛth amɛn ɔ. Cul ma piɛth a piɛth dan. Mur piɛth amɛn ma piɛth a piɛth dan. So kɔlɔŋ mur na dɔk ɛn a piɛth in gɛ cul la a kɛn a wuɔth nyom mɛni. A kɛn a wuɔth relationship mɛni. A pa̱ny liŋ cäŋ kɛl kɛn i̱ da cuɔ mɛ piɛth dan. Cul gɛ mur ma gɛ ba cuɔ sakɛ. Yi̱k buŋ tɛk. Cul gɛ mur gɛ ba cuɔ yi̱k buŋ tɛk. Buŋ daam mi cuku piɛc cuɔr.